অভিনৱ প্ৰতিবাদ। টেট উত্তীৰ্ণ যুৱকৰ নিযুক্তি তালিকাৰ পৰা বঞ্চিত যুৱকজনে শৰীৰত পোষ্টাৰ লগাই অকলশৰে প্ৰতিবাদ সাহিত্য পৰিষদৰ সচিবালয় চৌহদত। কাৰ্বি আংলং জিলা সদৰ ডিফুত দুই ড্ৰাগছ সৰবৰাহকাৰীৰ ঘৰৰ পৰা ড্ৰাগছসহ আটক জিলা আৰক্ষীৰ। নমস্কাৰ, ষ্টুডিঅ'ত মই পৰশজ্যোতি শৰ্মা। এতিয়া আগবাঢ়িছো প্ৰথমটো অসমীয়া প্ৰাইম টাইম বাতৰিলৈ। অভিনৱ প্ৰতিবাদ কৰা দেখা গ'ল কাৰ্বি আংলং সাহিত্য পৰিষদৰ সচিবালয় কাৰ্যালয় চৌহদত। টেট পৰীক্ষাত উত্তীৰ্ণ হৈও শিক্ষক নিযুক্তিৰ বাবে স্বায়ত্তশাসিত পৰিষদে কৰা প্ৰস্তুতিৰ তালিকাৰ পৰা বঞ্চিত হোৱাৰ বাবে যুৱকজনৰ এই প্ৰতিবাদ। শৰীৰত পোষ্টাৰ লগাই অভিনৱ প্ৰতিবাদ কৰিলে অনবীৰ তেৰণ নামৰ এই যুৱকজন। উল্লেখ্য, টেট পৰীক্ষাত উত্তীৰ্ণ 230 জনৰ ভিতৰত 81 জনক ইতিমধ্যে নিযুক্তিৰ প্ৰক্ৰিয়াৰ বাবে সাজু কৰিছে। টেট পৰীক্ষাত উত্তীৰ্ণ হোৱাৰ পিছতো 81 জনৰ ভিতৰত যুৱকজনৰ নাম অন্তৰ্ভুক্ত নোহোৱাত এই নিযুক্তি প্ৰক্ৰিয়া অবৈধ বুলি অকলশৰে প্ৰতিবাদত নামি পৰে অনবীৰ। Sir, non along la 81 post mane appointment pi mati. Non laso appointment pi along netum aphan, pini a selection procedure nangpaklang kedet. Mane a percentage wise netum aphan select nangji mati. Belek district ke sabta election mane percentage wise sakori kepon. Non netum aphan dak ke a selection procedure nangpaklang kedet. Mane cut off mark ko-an pensi kepon ma, labang nangpaklang kedet. Lasi ning samse netum aphan ne first le abang ke lalo, netum aphan la selection procedure nangpaklang nangji, anke cut off mark nangpaklang nangji. Anke secondly abang eson lo, mane la TET kepass ke pass vek atum genuine atum, mane genuine along amen kave atumsi sakori kelong. Lasi ako latum pulo reject pensi pathai pu. Reject procedure ke OMR computer based exam ke reject ke upai ave. Ako reject tame mane la reject pen first OMR sheet nangpaklang nangji. Anke la fail, api fail de api reject pathai pen ko-an mark si kelong atum ma, la tame mane akagos to paklang nangji. Lasi nangli la fake TET diploma si kipi pu nangli laso ko-an than pachini. Mane jongsi lason a percentage nangpaklang ke la selection procedure nangpaklang ke lason nang nang lo alam ang nang nang. Oh, la illegal appointment ko tha. La si chini kam. Illegal mane la, illegal mane illegal lo sir lagi. Jongsi merit wise ma percentage nangpaklang on pute angton district ta percentage wise si kepon. Netum district ma percentage pen selection nangpak, procedure nangpaklang det lagi illegal si dam melo. আনহাতে, এই সন্দৰ্ভত পৰিষদৰ কাৰ্যবাহী সদস্য অমৰ সিং টিছ'ই সংবাদ মাধ্যমৰ আগত প্ৰতিক্ৰিয়া ব্যক্ত কৰি কয় যে উক্ত নিযুক্তি প্ৰক্ৰিয়া অবৈধ বা ক'ৰবাত গাফিলতি ৰৈ যোৱা বুলি অনবীৰে প্ৰমাণিত কৰিব পাৰিলে নিশ্চয়কৈ এই সন্দৰ্ভত পৰিষদে উপযুক্ত ব্যৱস্থা ল'ব। Inut abangphu Onbir labangso Karbi Anglong Autonomous Council aphan kejong ponje, TET ki-un-e atum aphansi sakori kepipon, TET ki-un atum aphan ke sakori abang piponpe pu abang ke lake kepachobei alam, ahok alam kali. Athe ladak TET ki-un atum aphan merit basis pensi nelitum labangso appointment abang ke pipon. Lapen alangli jongsi sunglor pen, lapen alangli jongsi kachini do pen, jongsi duplicate certificate puno ya puno kachini do pen sunglor pen jongsi alang vanthek pulo tangte tokjir pen dak lo nangpilo pulo tangte nelitum sorkar aron ateng pen nelitum ingsai pon. Lapen alangli Karbi Anglong Autonomous Council aphan apoi kepipon je tangka ke-en pensi sakori kepipon pu alam ta ahok kali. Jongsi alangli jongsi tangka kepi pen nelitum Karbi Anglong Autonomous Council aphan nangkekoi-pon. Jongsi nangpaklang keklem pulo tangte nelitum sitame police case piponpo, lapen aron ateng pensi alangliphan pangsaipon. Stephen Teron report, KAT News. সমগ্ৰ অসমত ড্ৰাগছৰ বিৰুদ্ধে আৰক্ষী সৰব হৈ উঠাৰ মাজতে পাৰ্বত্য জিলা কাৰ্বি আংলঙতো আটক ড্ৰাগছ সৰবৰাহকাৰীক। ডিফু আৰক্ষী থানাৰ অন্তৰ্গত হৰিলাল বস্তিৰ পৰা ড্ৰাগছসহ আব্দুল মানানক আৰু উপায়ুক্ত কলনীৰ মুকেশ হোজাইক আটক কৰে। এক বিশ্বস্ত সূত্ৰৰ ভিত্তিত আৰক্ষীয়ে হৰিলাল বস্তিৰ আব্দুল মান্নান নামৰ লোকজনৰ ঘৰত তালাচী অভিযান চলায়। আৰু এই অভিযানত ড্ৰাগছসহ ধৃত মান্নানক আৰক্ষীয়ে আটক কৰিবলৈ সক্ষম হয়। মান্নানৰ ঘৰৰ পৰা আৰক্ষীয়ে 3 gram brown sugar উদ্ধাৰ কৰে। আনহাতে উপায়ুক্ত কলনীত থকা মুকেশ হোজাই নামৰ লোকজনৰ ঘৰতো তালাচী চলাই ড্ৰাগছসহ আটক কৰে হোজাই। হোজাইৰ ঘৰৰ পৰা আৰক্ষীয়ে 2 গ্ৰাম ড্ৰাগছ উদ্ধাৰ কৰে। আনহাতে আৰক্ষীৰ আগত দিয়া স্বীকাৰোক্তি মতে মান্নানে কবিৰ নামৰ এজন লোকৰ পৰা এই 3 gram brown sugar ক্ৰয় কৰিছিল। উল্লেখ্য, এই ক্ষেত্ৰত আৰু অধিক তথ্য জানিবলৈ আৰক্ষীৰ তীব্ৰ অভিযান অব্যাহত আছে। কবিৰ আনিছে। কবিৰ ক'ত থাকে? কবিৰ আহমেদ, মতিন তালুকদাৰৰ জোঁৱাই। ক'ত থাকে তেখেত? ইয়াতে থাকে। কি জেগাডোখৰৰ নাম? এইটো হৰিলাল বস্তি হয়। হৰিলাল বস্তি হয়। সি কিমান দিনৰ পৰা কৰি আছে এইটো কাম? সি এইটো কামটো এবছৰমান এনেকুৱা হ'ব নেকি। ক'ৰ পৰা আনে সি, গম পায় নেকি? মোৰ জানা মতে সি কোৱা মতে নগাঁও, লাহৰিজান, এনেকুৱা ক'ৰবাৰ ক'ৰবাৰ পৰা আনে। নগাঁও লাহৰিজানৰ পৰা। কিমান টকা দি লয় এটা বটল? এইটো বটলটো সি 800 টকা লয় মোৰ পৰা সি বটলত। হ'লে আৰু আপুনি 2000কৈ বেচে আপুনি? নহয়, 1000 টকা কৰি বেচোঁ মই। আপুনি 1000কৈ বেচে? অ, মানে তাৰ পৰা অলপমান মই খাবলৈ পাওঁ। কিবা এটা ধৰিছে? অ, শুনা পাইছোঁ, আমিও শুনা পাই, আমি হৰিলাল বস্তি VDPৰ প্ৰেচিডেণ্ট। হয়, হয়। তে মই যেতিয়া শুনা পাইছোঁ, আহি দেখিছোঁ পুলিচে আব্দুল মান্নানৰ ঘৰত কিবা অভিযান চলাই। এতিয়ালৈকে মই চকুৰে দেখা নাই বস্তু পাইছে না নাপাইছে, কিন্তু তেওঁলোকে কৈছে অলপ পাইছে। হয়। কিন্তু কি পাইছে কি না আমিতো এতিয়ালৈকে দেখা নাই, কিন্তু আমাৰ VDPৰ মানুহ চব আছে। যিজন মানুহক ধৰিছে আপোনালোকে চিনি পায় নেকি সেই মানুহজনক? হা? যি মানুহজনক ধৰিছে, তাক চিনি পায় আপোনালোকে? এইজন ইয়াৰে লোকেল, এইটো ঘৰ তাৰ। অ, অ। কি কৰিব আপোনালোকে? উল্টা দমে দিয়ে। তাৰপৰা নিজে হাজিৰা কাম কৰি খোৱা মানুহ, মানুহৰ লগতো কাজিয়া কৰি লাভ নাই, চুপচাপ থাকোঁ আৰু। অ, বাইক লৈ লৈ আহে ন? বাইক লৈ লৈ আহে। হয়। একদম দুপৰীয়া, গধূলা, ৰাতি 12 বাজি, 1 বাজিলৈকে আহে। অ, এইটো যোৱাকালি ঘৰতে ৰাতি 1 বাজিও আহিছে। অ, এইটো ঘৰতে আহে? গাড়ী এইফালে আহিছে, কিন্তু ক'ত সোমাইছে নাজানো। যোৱাকালি ৰাতিও 1 বাজিও গাড়ী আহিছে, তিনিখন গাড়ী আহিছে যোৱাকালি ৰাতি। মানে কিছুমান বস্তু আমাৰ ৰাতি যে গাড়ী আহে, আমাৰ গোলাবৰ হেৰি চালে, CC কেমেৰাটো চালে ধৰা পৰি যাব। তাৰমানে তাৰ ঘৰটো এইফালে, মোৰ ঘৰটো এইটো চাইডত। তাৰ এইফালে কুকুৰ থাকে, কুকুৰে যেতিয়া চিঞৰে, তেতিয়া মই জাপ মাৰি উঠো। উঠি পেলাই দেখা পাম যে গাড়ী আহিছে ইয়াতে। স্কুটি আহিব, বাইক আহিব, মটৰ হেৰি আহিব, আপোনাৰ এই জিপচি আহিব, কেতিয়াবা সৰু গাড়ীও আহে। এইটো বহুত দিনৰ পৰা হৈ আছে নেকি বহুত দিনৰ পৰা হৈ আছে। আমাৰ ইয়াতে, আমাৰ যে এইটো বস্তিৰ কাহানীটো বহুত দিনৰ পৰা হৈ আছে। কাৰণ মোৰতো ঘৰখন ৰাস্তাৰ কাষত না, মই নিজে গম পাওঁ। বহুত দিনৰ পৰা হৈ আছে, কিন্তু মানুহবিলাক নামি আহি পেলাই ক'ত সোমায়, এইটো ৰাতি, ইমান ৰাতি ওলাই নাযাওঁ আৰু নাচাওঁ আৰু যে পাই আছোঁ। আমি ৰাইজে মাতি নি পেলাই সিহঁতক ৱাৰ্ণিঙো দিছোঁ যে যদি আপোনালোকে বেয়া ৰাস্তা দেখি আছোঁ, যদি আপোনালোকে কৰে, আজিৰ পৰা বাদ দি দিয়ক। Stephen Teron report, KAT News. পশ্চিম কাৰ্বি আংলঙৰ উমপানৈ স্বাস্থ্য কেন্দ্ৰ পৰিদৰ্শন কৰিলে কাৰ্বি আংলং জিলা স্বাস্থ্য বিভাগৰ কাৰ্যবাহী সদস্য খনসিং ৰংপি। পৰিদৰ্শন কালত উমপানৈ চিকিৎসক, নাৰ্ছ তথা চিকিৎসা কৰ্মীৰে বিভিন্ন সমস্যাৰ সন্দৰ্ভত আলাপত মিলিত হয় কাৰ্যবাহী সদস্যগৰাকী। উমপানৈ স্বাস্থ্য কেন্দ্ৰত পৰিদৰ্শন কালত জিলা স্বাস্থ্য বিভাগৰ সদস্য খনসিং ৰংপিক সহযোগ কৰে আমৰি সমষ্টিৰ স্থানীয় জনপ্ৰতিনিধি টি উফিং মাছলাই সহিত বিজেপিৰ কেইবাগৰাকী কৰ্মকৰ্তা। কাৰ্যবাহী সদস্যগৰাকীয়ে উমপানৈ প্ৰাইমেৰী স্বাস্থ্য কেন্দ্ৰৰ নামত প্ৰদান কৰা নতুন এম্বুলেন্সৰ শুভ উদ্বোধন কৰে আৰু অচিৰে 108 এম্বুলেন্সো প্ৰদানৰ প্ৰতিশ্ৰুতি দিয়ে। কেৱল এয়াই নহয়, আহি থকা দিনবোৰত বৃহত্তৰ উমপানৈ অঞ্চলটোত ৰাস্তা ঘাটৰ উন্নয়ন সাধন কৰাৰো প্ৰতিশ্ৰুতি দিয়ে। উল্লেখযোগ্য যে কাৰ্যবাহী সদস্যগৰাকীৰ এই কাৰ্য ব্যৱস্থাক স্থানীয় ৰাইজে ভূয়সী প্ৰশংসা কৰে। Neli Umpanai BPHC dak nangkehumri si kevang. Lapen ke laso BPHC along kedo sub center, lapen ke dak kedo staff atum kosonsi non la COVID kesole bom ahut alanglitum kachesong ma, laso alam sitame neli nangkehumri. Lapen ke theklonglo, ladak COVID sitame neli matha ke aphrang ke avepin si ketin, avepin sitame ladak non 69 abangphu atum COVID pen. Lapen anpara sitame laso BPHC apan piklo. Prai ningkan 52 arta pleng-et tangho. Lasi bangso ahem ta ekdom kopulo pupo, obostha avepinlo. Mane tomon pini pina abang sitame sabso kesiksak dokok tahai la-an bak si mandetlo laso ahem. Si neli pini dak alangli president akehai ta dolo, doctor atum do, staff kadokave pen sitame komponai adung arai a-Karbi arat bata amuluk atum kesung kepho alam, kesung keso kechelang keboi ke-un-e alam sitame neli alanglitum pen chihut chiput pen penang an alam neli longpon. আমনিৰ পৰা P ৰাতানীৰ report, কাট নিউজ। সময় চাইছো মানে চেক বিৰতিৰ। আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Chorol hoi pok chokor jinjin ta nang na. Igar koi, bong manai, bang serak thani pok chokor ong. Kopi pon bong? Pi pulote? Igar koi ne pok chokor elo ti menmen, dovai nangnam bidam thani chechak un-elo. Ajo por dolo ke bong. Pharmacy chingkir lapu bonang ke. Dam langlang lo hi-i, kelong beng puji mini. Pok chokor dovai nangpidun tha. Ladak ketok 24/7 open pu. Zero lo anteng pulo man. Nanglitum ajat apor lapen ajat arni le vang sitame nelitum Alon Medical Store ke 24/7 ingpu ponlo. Lahenlo Alon Medical Store, kechengsi Karbi Anglong pen kangpucheng pharmacy. Labangso pharmacy lake 24/7 ingpu lapen ajat adovai le nangji sita ladak longpon ikji. Lapen kelongle adovai nangli order pikang lote prapjin pen longpon ikji. Lasi Diphu Medical College and Hospital opposite Alon Medical Store along nanglitum tame humri iknon. Ansose kachiniji aphan aber kipi a-number along humri ik tame. বিৰতিৰ পিছত পুনৰ বাতৰি মজিয়াত। পশ্চিম কাৰ্বি আংলঙৰ মেঘালয় সীমান্তৰ খাচিয়াৰ অবৈধ ভূমি বেদখলক লৈ অৰিয়াঅৰি সংঘটিত হৈ আহিছে সুদীৰ্ঘ বছৰ ধৰি। এনে পৰিপ্ৰেক্ষিতত সীমান্তত এখন বিশ্ববিদ্যালয় স্থাপনৰ সিদ্ধান্তক ওলগ যাচিছে KSA Hamren আঞ্চলিক কমিটিয়ে। পশ্চিম কাৰ্বি আংলঙৰ সীমান্ত অঞ্চলত খাচিয়াৰ ভূমি বেদখলক বিভিন্ন কাৰণত হোৱা অৰিয়াঅৰি আদি হৈছে এইসমূহ অঞ্চলত উন্নয়নৰ অভাৱ। সীমান্ত অঞ্চলত সুস্থিৰতা স্থাপন তথা সীমান্ত সমস্যাৰ স্থায়ী সমাধানৰ বাবে বিশ্ববিদ্যালয় স্থাপনে সীমান্ত অঞ্চলত উচ্চ শিক্ষাৰ ভেটি গঢ় লৈ উঠাৰ লগতে পৰিৱেশ সুস্থিৰ হোৱাৰ আশা কৰিছে স্থানীয় বাসিন্দাই। KSAৰ নেতা প্ৰবীণ টিমুঙে বিধায়ক ৰূপসিং তেৰণৰ এই কাৰ্যক ভূয়সী প্ৰশংসা আগবঢ়োৱাৰ লগতে অনাগত দিনবোৰত জিলাখনত থকা কলেজসমূহৰ সমস্যাও সমাধানৰ বাবে অনুৰোধ জনায়। Penang ko alam lalo. Ahokpet non ilitum kachetoidun kehaimi MLA sir aphan choro re-ne alangli 1-2 months angbong pusitame alangli kam cheklem kechengsi monit atum kangtui angdeng kaporhe, apar sai bang duneng pu kamatha pen alangli pini university a-plot itum ha Langhemphi pusitame langdamlo. Lasi alangliphan choro re-ne, alangli kechengsi step pusitame alangli education ahinsi paphrang nangkejapon kangtung pu alangliphan nelitum ahin pen sitame suri suri kachoro pajirlo. Laso choro logot neli Karbi Anglong Autonomous Council akehai CEM sir aphan sitame isi alam labangso a-media along pen kachiningri pon kangtung do. Ahokpet abangke university jodi mo aphrang non ningkan phli ningkan thom aphi dolo pusitame university ave aphrang ilitum la non kedotang a-college abang amukha abang full fledged dovek ning non Kopili College punoi, Rangsina punoi, Waisong College punoi, lason tha Baithalangso Honobei College punoi. Ilitum along government pa-grant et ning lapen stream amukha sitame arts puchot kali dak. Ilitum along arts, commerce, science, lason athak major a-subject sitame ilitum along do nangji. Hamren para Khundakor report, KAT News. Covid কালৰ হাহাকাৰ পৰিস্থিতিত দুখীয়া ৰাইজৰ কাষত চৰকাৰী প্ৰতিনিধি। বিথুং সমষ্টিৰ অন্তৰ্গত মেইন মেজিত দুখীয়া জনগণক অন্ন সুৰক্ষা আঁচনিৰ চাউল বিতৰণ। কাৰ্বি সাহিত্য পৰিষদৰ মুখ্য কাৰ্যবাহী সদস্য তুলিৰাম ৰংহাঙৰ নিৰ্দেশ মৰ্মে মেইন মেজি লেমছৰ সৌজন্যত চাউল বিতৰণ কৰে। অন্ন সুৰক্ষা আঁচনিৰ সৌজন্যত চাউল বিতৰণ কৰে ৰেচন কাৰ্ড থকা অথবা নথকা 2011টা পৰিয়ালক। উল্লেখ্য, চাউল বিতৰণ অনুষ্ঠানত লেমছক অধ্যক্ষ বিদ্যা সিং তেৰণ, সাধাৰণ সম্পাদক সঞ্জিত ইংহি, বিজেপি যুৱ মৰ্চাৰ সভাপতি লংকি ৰংহাং প্ৰমুখ্য ভালেসংখ্যক বিশিষ্ট ব্যক্তিসকলে অংশ লয়। Tum pini pen laso kechengsi abangke la card kave atum aphan, la prai reserve, la netum Bithung area reserve along kapuri atum aphan an, 693 house, 693 house do. Lasi latum aphansi netum pini kechengponlo. Mane so lin kepkep asang. Pi apotsi so lin kepkep asang keron pon ma, additional asang athak pen netum aphan CM sir abang, council pen abang nangpulo. Laso asang abang ration card kave atum aphanta lin kep pinangpo, ration card kedo atum aphanta lin kepkep pinangpo. Lapen ke ration card holder atum aphan ke netum tumi tumi dik netum keron pajut-etlo, card poriman pen ke. Ta laso abang pini netum kapangcheng. Pini laso asai kedengpon abangke lin kepkep abangke angton laso a COVID-19 akeso aphuthak rat aphan bojar kebon pen, dukan kebon pen amat konane kachonam kachore sita asapso kesung keboi dolo, kebon pen ajoine lasi athak netum a CM sir abang nelitum aphan tumi nangpinkhatlo emergency la rong arong tinta la card holder atum aphanta, card kave atum aphanta lin kepkep asang nangtum pipon-etnoi pusi netum laso asai pini pen kecheng. ডংকামুকুমাৰ পৰা কেলভিন তাৰাঙৰ ৰিপৰ্ট, কাট নিউজ। আজি অসমীয়া প্ৰাইম টাইম বাতৰি ইমানতে সামৰিছো। ধন্যবাদ।